Belum, masih di tangga. Penuh banget gereja. Ini banget. Kurian itu hatta jong mahita salhuna. Main aja. 57 aja. Hudul Mahamu. Mangasahon padongan nion di debata pardenggan basai nunga sahat hita nuaing tu are pesta Natal parjolo di tahun 2020 sadarion. Alani jumuluma pinasahat tuhamu. Selamat Natal ma dihamu saluhuna. Selamat Natal, mahatutu dang dihamu parhala dayana. Di suarahon pesta Natal sadario dotu hita marhiti topik nama dok Jesus Sipalua Portibion. Alani dang tagamon mabir behita. Alai mangulu mahita di bagasan las niroha gudang. Atong halasanot tama sadarion hinabal gani asi dot holong ni rohan ni debata marhiti nang tubu si paluay di hasyanganon bain haluaon dot hanguluan nasa liling na dihita. Atong siyan nasa roha tahamulateho madinggan basa na nasumurungi tapuji maibana mared de mahita. Amin, amin, amin,
marhiti-hiti goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhata Yesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadia, na tumapalangit dohot tanoon, amen. Mga tubo dihita sada poso-poso, dilehon tuhita sada anak, papetu abarana do sugot harajaon, jala bahanon na guarna, si partahi halongangan, ulubalang ni debata ama, saliling nililing na, raja ni hadameon. Edeho kamu masada edenay baru di Jahuba, edehon majahuba, alay sadok tanoon, pajojor hamuma di tonga-tonga ni akasipilibigu hamulion nai, marsobba mahamutu Jahuba, marpahean na marhaduhuan, akahitir mahamu maradupon ibana, alay isi ni sadok tanoon. Haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Madok mauleate do hami tuho, ala ni gudang ni asi dohot holong ni roham di hami. Ai di basa-basa hokodo anak muna sasadai tu hami na di pardongalon, asa malua hami marhiti-hiti ibana siya dosa, dohot hamatean saliling nililing na. Hu pangidu hami tuho, saya sodangi marohan namin na hulumi marhiti-hiti tod di porbadia, akuk ni i saya parrohai mahami, asa huboto hami mandok mauliate tuho, asa tarapul situtu rohanami di hagugutan, dohot di pangunjunan, marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dimahita. Di pesta Natal parjulu sadarion, imana tersurat di Lukas 2 ayat 10b. Unang mabiar hamu, ai barita halas ni roha gudang dohu buat tuhamuna, parsaulian ni sadok bangsui, atong rap mangidugugu mahita sian Tuhan debata.
Ali Tuhan di bata, sai pargugui mahami, mangulahon na humbar tu batimi. Amin. Mari dehita. Ali Tuhan di bata amanami pargugu na suhatudusan para siroha midahami nadangolon narodo hami tujulum manopoti dusanami nagudangi. Say unang paingot-ingot akadu sa ni haposoon nami dohot pangalasyon nami. Say ingot mahami hobbar tu asini roham dohot dinggan di basam alan ni guarmu.
Ali Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amen. Baga-baga ni dibata taringo tu hasisa ni dosata. Songonodo pakaholong ni dibata di Portebion, pola do anak nana sasari di Lehon, asa unang mago ganuk na porsia di Ibana, asa hanguluan na saliling-liling na di Ibana, hasangapon ma di dibata na digijang. Amen. Mari di mahitang. Tabigi mahatane di bata turupuk epistel di ari pesta parjolo sadarion. Imana tersurat di buku panurirang Yesaya bidu ono 22 ayat onom saat rodi 12. Nunga hudokon tu atas parikmu ari Jerusalem, aka perjaga manipat ari manipat borngin toktong dang ulusip nasida. Hamu ali aka napasingoton Sion tu Jahuba, unang tung marpacadiak kamu. Nunga pola marwari Jahoba tu siamunna, doho tu tangan ni hagugoonna. Naso tu pabe lehonoku panganon ni akamusum. Jalana sotu pabe inumon ni halak siliban tuak anggurmu, naung ni hinangaletonmu. Ruar mahamu sian akka harbangan, sai parhornop hamu dalan dibangsoi. Paletes hamu dalan balubungi, paduru hamu akka batu, patidak kamu ma partonggol di tonga-tonga ni akka bangso. Jadi guaroni halak manasida bangso nabadia akana pinaluan ni Jahuba jalaho targowar na hinaholongan huta nasosita di konot tebe
ido sahatna. Martua do akan tumangihon hatani di bata jala naung peopsa. Amin. Mari dihita. Di Bethlehem do tubuh dihitanahi, idosiana berjung kupilih rajaki. Ido kupilih rajaki. Sarana olonganku, oh ale Tuhani, memersatlah rohku, ikutlah kandai. Tidakon mahaporsiotai songon na hinatidakon di dongata sahaporsiaon di sadok portibion rap mahita mandok. Au porsia di dibata jahuba ido ama pargugu naso hatudusan na tumupalangit dohot tano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni dibata jahuba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabi-gabian siantot di perbadia andorang swahabubuhan. Hido tuhata na tumau na berlit di panghuman ni silatus nama tetarpajel do ibana di hau pinar silang na tuat tu banua toru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamun di bata jahuba amanai pargugu na sohatudusani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditod di porbadia jala adong sada huria na badia. Huria hatopan halak Kristen akan na badia. Dohot di hasisani dosa, dohot di hatai na maddok, mulak mangulu rusugut daing halak nong mate, dohot di hanguluan na sarasuda. Amin. Buah-buah dihita saluhutna marsugut pesta paduahon di Natal uhut hari Minggu mar Minggu songon nasomal dohita masuk pukul 7 pukul 10 dohot pukul 10 pitu songon ima buah-buah dihita di bagasan obason mare de mahita laos tapasahat ma peliata.
tahun dinolo nang tubuh Kristus di borhos toto kata di pagagata di sogono pinabawa di padi surga bari tahun dinolo irura di sude inganan bari tahun dinolo nang tubuh Kristus Damai debatana semurung sian sahut naroha imana mengaramuti aka ate-ate doh pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Pinasahat ma tuhita saluhutna selamat Natal mak dihita. Hatani debata barita nauli dihita imasian Evangelium nisi Lukas bidu 2 mamukama ayat sada rodi ayat pitu. Songonon ma didok. Dungi Roma ujui pareta sian Kesar Agustus. Ikon suratan nasa jolma di gonggomanna. Pamilangon parjolomai uju digonggomi si Kirenius tano Siria. Jadi borhat ma sasude asa disurati ganup tubonani pinasana. Borhat manang si Joseph nasian Galilea sian Nasaret nakok tu luat Judea tu hutani si Daud namar goar Bethlehem ala sian poparan jala margani si Daud do ibana. Pasuraton dirina rap dohot si Maria oroan nai naung gabe-gabean. Jadi di sini nasida gok maarini hanguluanna. Ditubuhon ma anak buha bajuna di borhosma di piakon ma tubagasan panggagatan ala so adong inganan na asing di parmianan nasida. Ima sahatna. Huriani tuhata na hinaholongan di bagasan Kristus di sadok Portibion marlas nirohado kita halak Kristen. Mames tahun ari hatutubu ni tuhata Yesus Kristusi. Jala ganup tahun do kita mames tahuni. Dang marna bosan nate. Pola 2 hari dang dupe akan Natal di kategorial di nganani parkarejuata Natal marga do lanak kanasing. Luar biasa do sihol ni rohatta. Dung di PPKM on jala membludak do haroroni harwatau laho mames tahun Natalon nang pe tiap tahun kita menaringoti hari hatutubu ni tuhata Yesusi asa toktong do hita dipaingot na ikon marlas ni roha do hita ala tubuh si paluai. On mana dokna dengan istilah kerennya Allah yang berinkognito, Allah yang menjadi manusia, bukan manusia biasa, tapi manusia Allah. Nah gabi suku-suku dihita puasa pola ikon gabi jolma ibana. Nah tubuh diinganan nalia di borhos jala di piakon di panggagatan.
asa gabe jolma ibana na parsidoho de debata merasakan ahado naniae ni jolmai. Jadi dia bukan Allah yang jauh, Allah yang transenden, tetapi Allah yang imanen, yang dekat dengan manusia itu, ada di antara manusia itu. Allah nido jut didok Allah yang mau solider dengan manusia yang berdosa, manusia yang lemah, manusia yang sakit-sakitan, manusia yang tidak sempurna. Uriani tuhata adong do sahala danak namargoar Emi Hagadon. Ganupari do ibana dicela, dihina, akadongan na di sekolah. Molodang hata hinaan perdalanan nema dipatiru-tiru dongan na ala ibana mengidap penyakit cerebral palsy. Jadi tiap hari ma ibana bergumul ala diintimidasi dongan na. Nang pegok dongan na nasakalasi alai molo ibana pucung do ibana disi. Tertekan gabe Roma bapakna tiki dijabu dibereng ma ibana songon nasesip ya, tertekan jiwanya bohado naing pasonakon rohani borukon nina rohani bapak naon gabe dilehon ibana ma sada masukan asa persidohot ibana ima di perlombaan mabain sada permohonan Natal. Jadi molo aka keluarga omakna dohot aka hanggina nunga ditebak pasti do dipanggil do ibana anon Barbie, boneka Barbie yang setingginya 1 meter. Alai molo si Emion saya di rahasiahon ibana do di bagasan rohana dang di Papua manang na tuise ahado na di bagasan rohanai na ikun pangiduan na. Ribuan surat Roma tu stasiun radio jala sude karyawan radio sibuk memajahai permohonan Natal sian akadak danak. Gabe Roma manajer radio tiki ima litobin dicahama surat ima naon terharu ibana didok surat naon nama saya Emi, saya berusia 9 tahun, saya punya masalah di sekolah. Dapatkah Anda menolong saya? Anak-anak menertawakan saya karena cara saya berjalan, saya berlari dan cara saya bicara. Saya menderita cerebral palsy. Saya hanya meminta 1 hari untuk dilewati tanpa ada orang yang menertawakan atau mengejek saya, katanya. I love you, Emi. Ima surat naik. Kabi bergetar ma rohani manajer non, Lito Binon, tersentuh dengan keinginan si Emion. Dibotoi mana penyakit naik ima penyakit kelainan otot ya, tampak aneh bagi orang-orang yang melihatnya. Dungi diteleponi mana ma redaksi koran, asa dipampang ma foto ni manai dohot permohonan ni imanai. Jadi di sada ari Roma kapos ipasahat ma tu ibana amplop na berbeda-beda belgana. Ya,
jala surat akanaroi mulai sena kada danak rodi halakna dewasa. Adong do lebih kurang 2000 halakna mengiripon surat persahabatan untuk mendukung Emi. Jadi di bagasan surati tiap orang ibaen masukan aka hatanau dina denggan tu ibana asa tetap semangat. Jala di sekolah nape aka guruna berdiskusi. Bagaimana perasaan yang diejek? Sangat menyakitkan. Ujung gabe Roma wali kota Fort Wayne di TKI menyatakan tanggal 21 Desember sebagai hari Emi Jo Haggadol. Ima permohonan Emi sehari tanpa celaan terpenuhi. Luar biasa ya. Itulah hadiah Natal baginya. Kemudian itu kata Natal kita selalu berbicara soal hadiah. Hadiah apa dulu? Yaitu Allah menghadiahkan anaknya Yesus bagi kita orang berdosa. Itulah hadiah terindah. Yesus yang mulia itu lahir dalam kesederhanaan di kandang domba. Mati dipermalukan di kayu salib. Supaya kelak setiap orang yang ditebusnya tidak akan dipermalukan, tetapi dipermuliakan. Amin. Nangpe di ngoluta cek do marsitaonok kita. Songon halak Kristen na porsea di Jesusi, diejek, dihina. Ujaran kebencian, apakah itu dogma oleh orang-orang yang ingin memecah belah negara persatuan kita ini. Alai ido silangi dada holan sitaonon, alai silangi hamuliaon. Konido boy pangatusyot tate. Maka mari kita memaknai Natal sebagai momen di mana kita kembali bersyukur betapa besar, betapa lebar, betapa dalamnya kasih Tuhan buat kita. Seorang pujangga mengatakan bila lautan adalah tinta dan langit adalah kertas yang akan penuh dengan tulisan, maka tidak cukup untuk melukiskan kasih Allah yang sangat besar itu. Jadi luar biasa do holong ni rohani di bata tu portibion. Nina rohaku ditrupukon jala setuju do hita. Dangadong sahala inape na olo satabi manubuhon anak na diinganan na songuni dihadang dibarani pinahan. Kalau tidak keadaan terpaksa. Nagabi alasan puasa ikon tubuh Yesus di barani pinahan. Diinganan nalea. Si Maria doho si Joseph naung dilaporhon di suraton si Lukas dang dapot nasidabe inganan nungagok aka penginapan ala ditikii Kaisar Agustus gabe partogi di kota Rom madok ikon suraton nasajol ma digongkomanna laos odo keberhasilan di pemerintahanna
doh nama bain pajak per kepala. Jadi ikon lau ikut tua do si Joseph do si Maria ala poparani si Dauti ibana. Ku lau na sida tu Bethlehem. HP mulo tabereng si Joseph holan tukang hau do ibana. Tak mampulah untuk membayar penginapan, manusia sudah berjubel. Pasti harga juga sudah dinaikkan berlipat ganda. Merlepit-lepit isi mana boi. Manggarari. Ai kalangan anak pogus. Dang boi menginap di inganan nasong. Dia mah solusina. Bahulan hadang hidup. Hanya di situ saja tempat yang tidak ditempati oleh manusia pada waktu itu. Dan juga sampai sekarang tidak mungkin manusia bisa masuk dalam kandang dan dilahirkan di situ. HP ikut disima Yesusi tubuh. Oma sada peristiwa bersejarah. Bahwa Allah yang berinkognito, Allah yang menjadi manusia itu bukanlah dongeng. Tetapi sejarah mencatat pada masa Kaisar Agustus. Itu jelas. Uriani Tuhata. Raja doibana. Ikut tubuh libarani pinahan. Debata doibana. Ikut tubuh di barat pinahan. Itulah mengungkapkan kepedulian, solider bagi orang-orang yang berdosa. Mulu di partikiat tadon wain, dang dope seorang tubuh anak kota, baunga ta fasilitasi dengan nanti. Podoman na jutaan, dang dope salimukna, dang dope pakaianna, doh na hobartusi. Adong doh ya artis Hollywood, songon Britney Spears ya, merencanakan kelahiran anaknya dalam sebuah kemewahan. Dia memesan kamar di sebuah rumah sakit di Scottsdale, Arizona. Lengkap dengan semua fasilitas untuk kepentingan pribadi. Perawatnya harus steril. Ruang kamar dipenuhi oleh mawar putih dan kuning. Luar biasa. Tupa deba hitape adong dona songoni. Tohodo ya manginang? Oh. Paling tidak mendekati lah ya. HP tu hatta Yesusi ikon diboros doi bana. Ya. Dibalut dengan lampin. Ya. Jala dipeakon di Panggagatani. Panggagatani ima palungan. Ya. Palungan itu tempat makanan ternak. Jadi sangat dramatis sekali. Hatu tubuh nih, hatta Yesusi. Yang jelas, debata naga bejolmai, patutoru dirina, merendahkan dirinya karena dia ingin menyamakan dirinya dengan manusia dari golongan manapun, dari tingkat ekonomi manapun. Uriani tuhata secara geologi kata palungan atau panggagatan atau pakne ya itu bahasana di Bibelta ima sada bukti holong di debatana balgai patuduot naso adong fasilitas. Jadi panggagatani patuduon bukti holong di debata na patuduon naso adong fasilitas. Sangat berbeda dengan kita
pada zaman sekarang ini. Nah paduahon lapatan ni panggagatani patuduhon debata nadonok. Palungan itu adalah gambaran di mana Yesus anak Allah mengosongkan dirinya sebagai manusia. Idonakani. Allah itu bukan Allah yang jauh, tapi adalah Allah yang dekat dan berada di antara manusia. Nah patuluhon Pak Lungan manang panggagatani ima mengingatkan kita kesediaan doh keterbukaan haradio ni debata tu sudah jolma na ditolak di Portibion, termasuk si Emi tadi ya, ditolak oleh orang lain karena hanya berbeda sedikit. Dianggap tidak masuk hitungan, dianggap tidak layak dalam persekutuan di pagasan parsauran HP rapjol madu hita. Jadi molo didok di barani pinahani tabayak komajolo barani pinahani nabawi na kotor ala ikon disima ibana dipeakon. Itu adalah gambaran hati kita yang kotor ini, yang penuh dengan dosa. Tapi Yesus mau lahir di situ. Jangan pernah kita menganggap diri kita kudus. Jangan pernah kita menganggap diri kita lebih hebat dari orang lain. Ale di sido pengorbanan ini debata napatu toru dirina asarap ibana dohot kita jolmana leaon. Jadi ima wado hita nong tubudo tuhata di rohata manginang badang rong namang lusia ti nong tubudo tuhata Jesusi di rohata manginang tubu ati ko tubudo di keluarga tapi ikon tubudo ibana na alani dong di sonma hita di keterbatasan di ketidakmampuan kita, di ketidaklayakan kita, Tuhan mau datang dalam hidup kita. Asa yang kak di ain kita gabe anakon. Alanido di Natal napar juluon. Mari kita bukakan hati kita supaya Tuhan itu hadir dalam kehidupan kita. Kita tidak sedang merayakan Yesus yang lahir, yang menjadi bayi terus sepanjang tahun. Tetapi adalah Yesus yang lahir, yang mati dan bangkit naik ke sorga. Amin. Itulah yang memberikan damai sejahtera di dalam kehidupan kita. Laos dison mahita naing macalo parpadanan nabadiai. Taparadema roha doh pikirata. Ala nunga di padame debata marhite Jesusi hita dohot ibana laos boy mahita mardame sonang dohot akka keluarga akka dongat tamanang didiape. Amin. Martanyang meta. Mulya tema diho ali Tuhan debata amanami marhite Kristus nang tubuho di barani pinahan. Diukap hodo surgu di kami Tuhan. Asa masuk kami panean di haracaon. Nunga dilehoko haluaon di kami. Marhite nong tubuh ho di barani pinahani. Diinganan na bau, diinganan na kotori. Namadok koparan ni rohanami. Na jod dosa. Dohot hajur buton. Payas ma Tuhan tubuho di rohanami di ngulu nami di keluarga nami atong pasu-pasu mak saluhuna ruas ni kuriam sahat di homahami mancakoko si paluai di pagasan guarmu nabadiai Tuhan Yesus Tuhan nami. Amin. Marede mahita muse laos ta pasahat ma peliata.
Tuhan jakon raja marinde masude marinde masude marinde marinde masude.
Masuk mahita tu acara marulau nabadia taparadema rohata marede mahita nomor 152. Nadohot marulau nabadia imana sohona RPP dohot naung malua. Dame ni debata na sumurung sian saluh roha ima mangramoti atete muna doh rohamuna marhite-hite Kristus Yesus. Amin martangyang mahita. Ali Tuhan debata para si rohana sumurung amana mina di banua gicang asiroham topot mahami na pungudison adorang hupanga kami anon parpadana nabadiai lehon matodi porbadia tuganup hami asa ditubuhon haporsiaw na mangolu di hami. Asa pos itu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokop hami. Pargogoy mahami masadahon diri nami asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami jala asa ditubuhon haporseon na mangului. Sai taiti rohanami asa lamalungu kami tu banua gijang asa sai masihol hami pai mai mahon haroroni Tuhan Yesus. Amin. Kita akan naung pinarhamaol ni debata ita sakap nuaing mangaton parpadanan nabadiay. Dibaheni tatibang majumulo manang natau hita marulau nabadia asa unang hona manang ise sian hitaon. Ay holan na uduk roha jala na manol soli rohana alani pambahenan na nasoture jala na manopoti dosana jala na porsea di hasesaan ni dosa na pinatupani Tuhan Yesus ido na tao mangaton parpadanan nabadiai alayakan na dohot marulau nabadia unang be dioloy sibolis unang be didakdati mardosa tung padaw hamuma rohamuna siani tung gotapok kamu mahosom dohot late ni roha alai paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus nong mate jalan nong mula mangulu humokop hamu asa tahu hamu mangaton parpadanan nabadiai dibaheni tatakasi majolo rohatabe jala alusi hamuma suku-sukunon jonjong ma hamu saluhutna di parhatutu rohamdo halak pardosa ho sian hatu tubum dohot alani pangalosim dipatik ni debata molo di parhatu tu roham dokma olo namarsa do roham ala dosami jala dipangido roham naing malua honwaing sian dosam molo songoni roham dokma olo di parhatu tu roham do nong ro Tuhan Yesus Kristus tu tanoon panguluhon pardosa ibana nong mate dohot mula mangulu humokop ho mamorsan jalamanesa dosam molo songoni di parhatu tu roham dokma olo olo doho manggot tappon sian roham late ni roha do hosom ni roha akup ni olo doho mardenggan do halak na mangarsahi ho
Jalana ulo doho manesa dosa ni donganmu, songon na pinangido ni roham, sesau ni debata sude dosam, molo songon ni roham dokma ulo. Atong tapauduk bema rohatta, jala tatapoti ma sude dosata, ihutok kamu ma tangyangon di bagasan rohamu nabi. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, halak pardosa gudang dohami, ay jot hulau si hami patikmu, tamado hona uhummu hami nuaing do sugut, molo balosonommu tu hami hobar tu pambahenan nami i, alai alani gudang niasi dot holong ni roham, dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus, naung nilehonmu humokop hami, alani i umbahen nahum hami mangido tuho, asima roham di hami, sejalo mahami, sese sama sude dosa nami, jalalehon to di porbadia tu hami, asa margogo hami mangalo nasa dosa, dohot mangulahon nahobar tulomo ni roham, saleleng di tano ondo pe hami. Amin. Atong hamuaka namanopoti dosa muna, jalan namawas di as ni rohani di bata, sesahat matu hamu na hina porsean muna. Mangasahon hata ni Tuhan Yesus do hudok tuhamu, posma rohamuna, nunga sesa saluhuk dosamuna, marhite-hite goar ni debata ama, dohot anak dohot to di porbadia. Amin. Alia manamina di banua gicang, sahi pinerpadia makuarmu, sero maharajonmu, sesaut malomo ni roham, di banua tongaon songona di banua gicang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Una kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago, ai hodo nak punah harajaon, dohot hagogoon, rodi hasangapon saliling ni lelingna. Amin. Hudul mahamu marede mahita. Yesus laho padirihon parpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sabu-sabu borninai uju tarjehe ibana didokma moliate dungi diponggoli mai diparlehon ma tuaka sisiana uhut ma didok jalo hamuma jala tangan ma dagi kudoi nanilehon tu hamatean humokok hamu bahe kamu masongoni bahen parningotan muna diau jala dunsun nasida mangan dibuat ma panginumani didok ma moliate dungi didok ma tunasida jalo hamu ma sude hamu manginum siani ia panginumanon pada nebaru maon marhite-hite mudaku nani sehon humokok hamu bahen hasesaan ni dosa sai bahe kamu masongoni bahen parningotan muna diahu. Atong romahamu nunga rade sude
Ida jaladai hamuma dengan basani debata. Dinamo
Yesus, Yesus, Yesus. Di
Hamu nama nami ruas ni Kristus na hinaholongan. Marede mahita sian nomor sia ayat sada laos jongjong mahita. Dosa dari tu hita pabua di bagasan penggagata do Yesus na tubui di borhos jala di pihakon ala suadong inganan na asing di parmianan na sida di patuduhu nido haserepon ni roha mamuka sian hatu tubuna nunga tubu tuhani nang di bagasan roha taganup taborhos maibana di bagasan roha tabi ibana ma napatauhon dohot mangalihon gogo dihita lahu mangadupin nasa rumang ni parnguluon nasipata ikon mamulus galubang ni portibion. Dadaholan di ngulu portibion padonganion di bata dihita alai marhiti hatu tubuh ni Yesus Dedeho do dihita haluaon sian konggoman ni dosa doot hamatean mabaik kita bolas mamongoti hanguluan na saliling nililing na ala nii gok puji-pujian marohata tu ibana nang tubui laho pasangapon ibana ganub ari. Di bata martang yang mahita ali di bata manami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan doho nasa ulibasa na mauliutus upasatami masyana nilhon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na hucus di jolom pasu-pasu may jalan ramoti asahu parhasya kami pilihanon pati bulhon harajom di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohan nami marhiti-hiti todim asalam hutad dahami gudang ni sinolehon mitu hami asalam girgir hay madok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin.
Tuhan debata na toktong na somar mula na somar pacohotan. Pupuji hami maho ala saut sudi tahim nong sinakakmu. At dorang somarujah dope hasyanganon. Dang tarabasi buli sakakmu. Dang sudah tahim na badiay di bahid dosa nami. Ala ni holong ni roham na balga na sohaduduani. Di bahid ni muli ati marohanami tuho. Ala nong saut sakakmu. Ima parsurum di anakmu gabi si palua jala si pangulu di hami. Asa malua hami siad dosa hamatean dosian uhum jala macohot hami mangulahod dosa. Ope saya si maruham di hami. Tugihon mahami tu anakmu. Saibahin mahami gabi si luam tu ibana. Asa upani halojon na hami. Ala natinon na berneti dot hanguluton humugop hami. Asa ibana na puna hami jala hami na puna ibana. Saya sungguli mahuriam sadarion asa diingot habal gomu dot haroro ni anakmu nagabi jolma. Laho panguluhon hami pardosa. Saya sungguli maka parhaladu ni huriam. Mamaritahon barita nauli tu salut halak nong patar hasangopomu. Jala nong jupang dame dot hasonangan. Saya lehon mapitu na ukap tu halak sipilebegu. Dohot tu paragomo na asing. Asaro na sida mangului Tuhan nami Yesus Kristus. Saya rajai masalut raja. Dot akasuruanna asa diboto na sida naung dilhoko raja jala Tuhan na sumurungi rodi saliling-lilingna. Salehon gugu tu akan na dibagasan pangujunan. Apuli akan na marsak jala balua akan na targugut. Saya tatap jala odingi ma akan na pinaburu-buru ni halak ala ni guarmu. Saya dongani jala pasu-pasu hamisudi akan na magudang rodi danak dibagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen aliama nami na di Banua Gijang. Saya pinurbadia magwarmu. Saya roh maharajon. Saya saut malomon roham di Banua Tungon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadaron hanguluan siapari. Si sama dosa nami. Songon panisa nami di dosa di dongan amar dosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Ay hodona puna harajo dohon kagoko rodi hasan opon salmelengi melengna Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasahor hon madamena tutodim. Hamuna manami nanami, hamisan parhalado, pasahat tentu hita saluhuna. Selamat Hari Natal, Tuhan Yesus memberkati. Selamat Hari Natal. Ya, nenget-nenget mulak mahita, mamukasian bangku na parpudi. Jala unang lupa hita, scan check out di barcode nang ditotuhon. Jala hupangidu hami asa denggama hita mambahen mandapoton barcode nang ditotuhon laho check out. Jadi sabar majo hita na amang inang na dipudi ala na perjelodo keluar nasian gedung sekolah minggu na di Gijang. Sabar majo hita
Adung. Di parade huriat tado senek dihita ris desudi dapotan anon. Mulate mak.